أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: قدم نفع بن يمين رضي الله عنه وعنكم، وقال رضي الله عنه: سجود السهو سجدتان قبيل السلام يسنان لأحد أربعة أشياء: ترك بعض من أبعاض الصلاة أو بعضه ولو حرفا، وفعل ما يبطل عمده ولا يبطل سهوه إذا فعل سهوا، إلى قوله: سجود الشكر سجدة تسن خارج الصلاة فقط عند حدوث نعمة أو اندفاع نقمة أو رؤية مبتلى أو عاصي. Sujudus sahwi. Ya kan? Bab tentang sujud sahwi, sujud tilawah, sujud syukur. Itu aja lah yang ada. Sujud sahwi, sujud tilawah, sujud syukur. Tiga sujud ini adalah potongan dari sumbahyang nang syarat bawudu, syarat mahadap kiblat. Yalah, itu jadi kita maanggap potongan dari sumbahyang. Ibaratnya mun sumbahyang nih boleh dipotong-potong, maka boleh dikatakan sujud tilawah, sujud sahwi, sujud syukur itu sumbahyang nang terpotong, tapi sah. Jadi tetap bawudu. Mun sujud sahwi, ya tai bawudu di dalam sumbahyang. Apa rinciannya? Kena badulu. Sujud tilawah di luar sumbahyang bisa, di dalam sumbahyang bisa. Mun di dalam sumbahyang ya tai. Di luar sumbahyang harus bawudu. Sujud tilawah. Sujud syukur itu jua mendapat. Jadi mun pian melihat orang pemain bola tah habis manggolakan orang sujud inya, paha kada kelihatan, bawudu kada, ya mudahan dihitung bapahala aja lah, tapi kada dihitung sujud syukur ya. Soalnya harus bawudu, tutup aurat jua, mun paha kelihatan kan kada. Nah, jadi apa itu sujud sahwi? Sujud sahwi, pian tagawi salah satu dari empat macam, maka pian harus manambal. Ibaratnya sumbahyang pian nih rada cacat, harus pian tambal. Luka harus pian perban. Apa empat macam itu? Sujud sahwi dua kali lah. Mun sujud tilawah sekali aja sujud. Sujud syukur sekali aja. Sujud sahwi ini, sahwi namanya apa sahwi? Kada ingat. Kadang kada ingat lawan lupa sama, ada jua nang madahkan kada sama. Kada ingat atau lengah, lalai sedikit, itu sahwi bahasa Arab. Mun nisyan, lupa, ada jua sebenarnya sama aja jar. Nya kadang pian lah ada nang ngaran mahapal baistilah, lalu kada ingat lagi. Hilang lalu harus maulangi pulang, mahapal mulai awal, itu namanya lupa. Kalau lengah atau lalai satumat atau jar kita kada sadar satumat, kada ingat satumat, itu biasanya mun diingatakan, diingat-ingat, ingat ai pulang. Itu ngarannya kada ingat. Orang nang pernah mahapal Quran kada mungkin melupakan Quran, tapi kalau lengah, walaupun berapa ayat satu surah, satu halaman, tapi mun inya maingatakan, membaca murajaah pulang, ingat aja lagi. Intinya tah, kapan pian sumbahyang sujud sahwi atau sujud sahwi? Pertama, ketika pian, apa jar, maninggalakan salah satu dari sunnah ab'ad. Jar kita samalam kan, sunnah itu terbagi dua. Sunnah ab'ad, sunnah nang penting banar, ada namanya sunnah hay'at, sunnah nang penting tapi kada perlu maulangi sujud sahwinya, kada perlu sujud sahwi. Nah, jadi ada sunnah nang saking pentingnya itu mirip lawan rukun tapi lain rukun, mirip banar lawan rukun tapi lain rukun. Seperti apa? Tiga aslinya, tapi dua aja kita lah. Kunut lawan tasyahud awal. Nah, itu aja. Kunut dan isi-isinya kunut lawan tasyahud awal. Itu kan dikira orang rukun saking pentingnya, padahal kada rukun tapi ab'ad. Ab'ad ini mun tertinggal sujud sahwi. Kunut itu apa jar kita samalam kan? Allahummah-hdina fiman hadait itu kan ada terakhir, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, itu mun pian tertinggal wa sallallahu ala sayyidina Muhammad langsung sujud pas kunut nih. Nah, itu kada ingat kah atau apa ya kah, itu sujud sahwi. Tasyahud awal pian rancak tuh terjadi ya, Pak. Pian lagi rakaat kedua, sujud rakaat kedua handak tasyahud kada ingat, langsung berdiri ke rakaat ketiga, itu artinya kada ingat, sujud sahwi. Atau kedua, meninggalakan salah satu ab'ad, walaupun satu huruf tadi, walaupun satu kalimat, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, itu malah kunut. Kedua pulang yang maulah kita sujud sahwi sunnah, sujud sahwi ini sunnah. Ya kan? Melakukan sesuatu andai kata basinghaja batal sumbahyang, tapi pian tagawi kada singhaja. Ya kah? Tanpa singhaja melakukan sesuatu perbuatan yang andai kata disinghaja batal, ternyata tagawi kada singhaja, itu sujud sahwi. Ya kah? Seperti apa? Ini rancak pian terjadi ya kah? Pian lagi sumbahyang, di muntung pian ini ada sisa makanan. Kacang kah, potongan roti kah, sisa nasi kah, tetempel, terkait di gigi. Nah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, saya tengok gigi. Asa ada nang mahawar, taguk. Maka sebiji nasi pulang, kan nasi basmati pulang, nasi India panjang, tataguk. Nah, itu mun disinghaja sadar pian managuk, itu batal sumbahyang. Tapi lamun pian kada sadar, kada ingat bahwa pian lagi sumbahyang, kada ingat, nah, maka itu namanya, itu contoh melakukan secara kada singhaja sesuatu yang andai kata dilakukan batal sumbahyang. Atau bapander kah tadi? Urang menggawi pantun, misalnya anu, mengucapkan pantun, makan nasi, makan roti, cakep jar ikam, padahal dalam sumbahyang. Kata biasa pang manyahuti urang, cakep jar. Pas lagi sumbahyang, cakep jar, ya kah? Nah, itu mun singhaja batal, tapi karena kada singhaja, kada ingat, kada sadar dalam keadaan sumbahyang, itu dimaafakan, tapi sunnah sujud sahwi, mahilangakan Kesalahannya tadi manapali, memperban. Ketiga, memindah satu rukun qauli ke tempat yang kada semestinya. Apa rukun qauli jar kita semalam? Fatihah, tasyahud akhir, takbiratul ihram, ya kan? Jadi pas pian ruku atau pas pian tasyahud, terbaca Fatihah. Itu kan memindah-mindah rukun ke bukan tempatnya, itu sujud sahwi. Keempat, nah ini keempat nang rancak jua, ya kah? Apa, sumbahyang menambahi rukun tapi ragu-ragu. Misal, sumbahyang pian di rakaat, pian ni di sumbahyang Isya ampat rakaat. Pas di rakaat yang ketiga, pian ni ragu-ragu, aku ini rakaat ketiga kah, rakaat keempat kah? Pas di rakaat keempat kah, pian bingung, ini rakaat keempat kah, pas saja kah sudah imbah ini tasyahud atau menambahi pulang kah satu rakaat? Jadi bingung, ya sudah. Apa kewajiban pian? Menambahi apa? Anggap haja ambil nang paling sedikit. Rakaat ketiga kah, rakaat keempat kah, anggap haja rakaat ketiga. Ini rakaat keempat kah, rakaat kelima kah, anggap haja rakaat keempat, maambil yang paling sedikit. Kemudian sebelum salam sujud sahwi, ya lah. Nah, itu. Jadi rancak banar urang kaya itu. Nang sumbahyang subuh gin dua rakaat bingung. Ini rakaat kedua kah, rakaat pertama? Walaupun jarang. Tapi mun rakaat ketiga atau sumbahyang maghrib atau nang sumbahyang ampat rakaat, rentan urang kada ingat. Biasanya pulang terjadi itu di rakaat ketiga atau keempat. Kalau ai pian terlalu tafakur alam ketujuh, alam langit, alam, kada ingat lagi ini rakaat ketiga kah, rakaat keempat. Nah, ya kah? Maka pian sujud sahwi sebelum salam. Ya kah? Jadi tadi ampat tadi. Satu, dua rancak terjadi. Nang keempat, dan keempat rancak terjadi. Nang ketiga nang jarang, ya lah. Ya kah? Nang satu tadi apa? Tegawi sesuatu yang maulah batal lamun besinghaja. Kaya tadi apa? Tetaguk makanan halus di muntung kada singhaja, bepander kada singhaja. Ya kah? Atau urang mangiau di belakang, "Eh, hati-hati kebakaran," atau misalnya langsung manoleh dada, mamalingi Ka'bah, kiblat. Itu termasuk, ya kah? Nang kedua tadi apa? Meninggalakan, ya, meninggalakan tasyahud kah atau kunut, rancak jua urang kada bakunut sumbahyang, rancak jua urang tertinggal tasyahud awal di dalam sumbahyang. Nah, bacaannya apa? Ya kah? Bacaannya sujud tilawah, sujud sahwi itu pian boleh membaca sama kaya sujud biasa. Apa sujud biasa biasanya kan? Subhana rabbiyal a'la, ya kan? Nah, itu ai. Mun pian kada, itu aja nang yang pian kawa, nang ingat subhana rabbiyal a'la tapi dua kali. Jadi sebelum salam, nah, mun pian telanjur salam, "Assalamualaikum warahmatullah," eh, aku tahutang sujud sahwi, langsung aja pian sujud. Langsung aja habis itu pian sujud. Habis pian sujud, salam pulang kedua. Nah, ini urang rancak kada ingat. Nah, pian misalnya tadi, contoh nang keempat apa tadi? Pian ragu-ragu sumbahyang Isya. Ini aku lagi rakaat ketiga kah atau rakaat keempat? Ragu-ragu. Akhirnya napa jar kita? Anggap nang paling sedikit, rakaat ketiga. Sudah ai. Anggap ja rakaat ketiga. Kena rakaat keempat, habis tasyahud, tahiyat apa, tasyahud, Sebelum salam mestinya sujud, pian kada ingat sujud sahwi. Assalamualaikum warahmatullah. Eh, tadi aku tahutang sujud sahwi lah. Langsung aja pian habis itu sujud sahwi. Dua rakaat. Baca tadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Atau bacaan subhanalladzi la yashu wa la yanam, maha suci Allah, maha agung Allah yang kada bisa lupa, kada bisa lengah. Itu bacaannya nih. Kada tahu bahasa Arabnya, bahasa Indonesianya kah di hati. Nah, habis itu pian bangun dari sujud sahwi, salam pulang. Kalimat tadi tertinggal. Ya lah. Tapi lamun ingat aja pian sujud sahwi tadi sebelum salam, sujud sahwi dua rakaat, habis itu salam. Nah, masalah sujud sahwi ini dipadahkan penting, ya penting banar. Kenapa? Kadang banyak masih masyarakat, terutama nang hanyar-hanyar haja rami pengajian pesantren kaya di Tanah Bumbu ini nih. Di Martapura ulun lihat kaya apa aja imamnya, napa nang digawi imamnya umpat makmum. Imam sujud sahwi, makmumnya umpat sujud sahwi. Tahu aja di sini sempat haja pian nang ulun mengalami langsung jadi imam sumbahyang. Ya lah, Masjid Al-Falah pulang waktu dahulu maisi pengajian, maimami sumbahyang Isya, Maghrib kah? Ulun ada kada tertinggal tasyahud awal rasanya. Nang mengaji wadah ulun nang mulai 5 tahun lalu. Ingat dengan inya mengingatakan ingat. Ulun sujud sahwi, nang di belakang bediam aja. Makmum lamun nang kaya itu keadaannya, imamnya sujud sahwi, makmumnya kada sujud sahwi, batal sumbahyang makmumnya mun kada menyusul. Ya kah? Sekalipun makmumnya kada tahu kenapa jadi sujud sahwi. Perasaan pas haja sudah tadi ampat rakaat, ampat rakaat jua. Bisa jadi imamnya nang ragu, aku tadi tiga rakaat kah, ampat rakaat kah, tiga rakaat kah? Sekalinya bujur haja bahwa sidin ampat rakaat, tapi sidin sujud sahwi karena sidin malaksanakan rakaat nang keempat tu masih ragu-ragu. Sidin sujud sahwi, kita wajib mengikuti. Jadi kadang masalah imam dan makmum ini ya tadi mencerminakan tentang ilmu menjadi pengikut dan menjadi rakyat. Kadang-kadang kita harus mengumpati kebijakan pemimpin selama itu kada haram 100%, kada ittifaq ulama haram itu. Jadi sudah, kita sudah menunjuk sidin sebagai pemimpin, hasil dari pemilihan umum, hasil dari ini sudah ai. Ya kah? Kaya apakah lagi maulah kebijakan sidin? Insya Allah sidin mikirakan aja tah. Kada jua kalo mencelakakan negara, keluarganya, keturunannya, anaknya, berataan urang sini jua kan. Jadi kadang-kadang ya tadi kita kada sampai akal pemimpin kita ini, kada sampai. Mun kita begawi di perusahaan kah, di sekolahan kah, di mana kah, kadang kita kada sampai pemikiran imamnya, pemimpinnya, kada sampai, batakun koler, maka lebih baik umpati sudah, kada berdosa jua kita mun sidin tasalah. Handak ya kah? Handak memberi saran, beri. Handak memberi kritikan, utarakan selama itu. Wahini kan urang wani presiden pakai disumpah-sumpahi, dicaci maki sudah. Sidin maulah kebijakan, mun, iya tadi mun kritik-kritik, mun kada, kada, mun salah, mun maulah gaduh jangan. Ya kah? Nah, kadang maka itu jua ketika kita jadi makmum sumbahyang bagi seorang imam. Umpati haja sudah, karena kita memilih sumbahyang di belakang sidin. Mun rasa kada cocok, cari imam lain. Kalu ai secara ilmu, secara fikih tasalah urang nih. Masjid nini rancak kaumnya, pengurusnya, imamnya salah-salah. Cari masjid lain. Daripada sumbahyang kita ini, cari masjid lain, ya, supaya ya tadi Tapi lamun sudah kita, ya, apa, memilih di sini, di sini ya sudah. Terima segala ini, begawi di perusahaan kah, apakah. Sebelum pian masuk istikharah, sebelum pian masuk berpikir. Mun sudah pian masuk, jangan lagi handak, ya kah, mencamuhi atau apa ibaratnya, apa, keluar apa, maulah kitanya sendiri kada fokus begawi, kada fokus sumbahyang. Nah, ini imam, ulun termasuk nang bepilih dahulu sumbahyang Jumat di mana atau apa. Nah, mun sudah situ, oh sudah. Selebihnya sudah. Yang penting kita sudah berijtihad. Nah, itu tadi masalah sujud sahwi. Bacaannya tadi ya kah, dua kali sujud. Bacaannya subhana rabbiyal a'la aja mun kada hafal, atau subhanalladzi la yashu wa la yanam. Sujud tilawah, tahu aja jua pian sebagai, ya kah? Sujud tilawah di dalam sumbahyang. Imamnya sujud tilawah, ikuti. Jadi urang nih pulang sujud tilawahnya, urang kada paham, kada tahu jua ayat yang dibaca apa. Imamnya tahu bahwa ini ayat ini kayak di dalam surah Al-Alaq, fasjud waqtarib. Surah Alaq lah juz 30. Inya sujud, makmumnya napa ini terjun ke bawah. Langsung anu, kada rukuk sidin langsung sujud, nah, umpati aja. Jadi makmum, seperti orang jadi makmum itu nyaman haja lamun inya umpati aja. Tasalah imamnya nang menanggung dosa, selesai. Dah. Ya kah? Sujud tilawah. Sujud tilawah itu hanya ada 14 ayat di dalam Quran. Di mana ada ayat di situ ada kata-kata sujud. Apakah ayatnya lah? Ada di situ kata-kata sujud. Kayak apa ketimbangannya? Maka sunnah kita sujud tilawah. Sujud tilawah itu bacaannya apa? Maagungakan Tuhan. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yang diartiakan sajada wajhiya, telah sujud tunduk wajahku, dahiku kepada Zat yang telah menciptakannya, mengaturnya, menyusun fisiknya, bentuk rupanya, maka sebaik-baik pencipta adalah Allah Ta'ala. Itu bacaan yang pendek-pendek aja lah. Mun pian kada tahu jua, subhana rabbiyal a'la aja kada apa-apa. Nanti mana Allah, sujud sahwi kah, sujud tilawah, pian kada hafal, baca subhana rabbiyal a'la jadi aja. Nah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, jadi jua. Nang panjangnya nanti aja. Allahumma ij'al liya bi indaka dhukhra, macam-macam, warfa' biya wizra, macam-macam. Kita nyaman-nyaman aja nang kita. Jadi itu sujud tilawah. Nah, jadi sujud tilawah di dalam sumbahyang atau di luar sumbahyang itu bawudu, tutup aurat, ya lah, menghadap kiblat, kada boleh bapander, ya lah, kada boleh makan, ya lah. Tapi satu kali sujud. Jadi baniat jua, baniat di dalam hati handak sujud tilawah, batakbir pulang, batakbir langsung sujud pulang. Jadi dua kali batakbir. Nah, itu tadi apa, sujud tilawah. Sujud tilawah ini lebih ditekankan lagi lamun kita istilah mendangarakan urang. Kita membaca sunnah sujud tilawah. Kita mendengarkan, baistilah mendangari, ya kah? Lebih sunnah jua. Takurang dikit sunnahnya ketika kita tadangar, kada mendangari, cuman kedangaran urang lagi mengaji, kita lagi anu, sibuk menggawi apa kah, mendangar urang baca ayat sujud tilawah. Nah, kita sunnah, tapi lebih sunnah lagi mun baistilah mendangari. Kaya urang tarancak maayat, kita mendangari urang maayat lagi di acara apakah. Ketiga, sujud syukur tadi, ya kah? Sujud syukur bawudu jua, batutup aurat jua. Sujud syukurnya wayah apa? Ketika pian mendapat nikmat nang nampak. Mun nikmat nang kada nampak kan sehat, aman, tentram, hidup, kawa bahinak, itu nikmat nang kada nampak. Nikmat nang nampak ya tadi, tasipak intan kah, handak diraih urang kah, binian janda bungas kah, minta jadikan nang kedua apakah? Pian nang sujud syukur, bini pian lah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Atau tertolaknya bala, atau terangkatnya cobaan musibah, sembuh dari penyakit kah? Ya kah? Tertolak bala, tertolak musibah, ujian, taangkat, ya kah? Sujud syukur. Melihat orang mendapat musibah gin, melihat orang lain nang mendapat musibah, lain kita nang taangkat musibah, kada, melihat orang lain mendapat musibah, penyakit fisik atau kelainan apa, kita sunnah sujud syukur, tapi jangan di hadapan inya. Kenapa jar sujud syukur tuh? Kada bertanda lah itu berarti kita itu egois, kada. Kita sujud syukur itu, ya, jar Nabi, "Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtala bihi katsiran min khalqih." Sunnah kita membaca segala puji bagi Allah yang telah maafiatkan kita daripada banyak musibah, cobaan yang ditimpakan ke orang lain. Kada apa-apa itu selama kada ada niat, artinya menertawakan inya, jangan di hadapan inya, jangan inya melihat. Cuman artinya jar Tuhan tuh di satu sisi ikam harus melihat ikamnya sendiri. Kenapa Tuhan kada memilih ikam, milih inya nang mendapat ujian itu? Nah, nang bulih pang nang kita tampakakan di hadapan inya, orang bermaksiat. Orang menggawi maksiat, menampakakan maksiatnya. Atau inya kada pang menampakakan maksiatnya, tapi rancak menggawi maksiat itu. Kita tahu, inya tahu bahwa kita ini tahu inya menggawi maksiat nang kecil itu, tapi rancak kada batobat lagi. Kita boleh sujud syukur di hadapannya. Segala puji bagi Allah yang menjaga aku. Yang penting kan di hati jangan ada rasa ujub, merasa lebih bersih. Kan beda antara merasa lebih bersih dan merasa dibersihakan Tuhan, dijaga Tuhan, itu beda. Nang ujub itu kan kita merasa bersih karena diri kita nang membersihi diri, menjaga diri sendiri. Nah, itu nang ujub. Ya kah? Nah, itu segitunya artinya sujud syukur itu disunnahkan bagi orang, ya kah? Wallahu ta'ala a'lam wa ilmuhu ta'ala ajallu wa ahkam. Al-hikmatu tsaniyah wa tsalatsun ba'dal mi'ah. Ya kah? 132. Ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa bi'aibika alim wa laisa dzalika illa maulakal karim khairu man tashabu man yatlubuka la li syai'in ya'udu minka ilaih. Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam hikmah yang 132 berbunyi, tiada yang bersahabat menemani bersahabat kepada engkau yang namanya bujur-bujur sahabat, sahabat sejati, sahabat sesungguhnya, itu yang bersahabat dengan engkau dan inya tahu aib-aib engkau, tahu semunyaan. Dan tiada sifat itu yang bujur-bujur itu melainkan Tuhan engkau yang Maha Pemurah dan Mulia. Dan sebaik-baik orang yang bersahabat, yang namanya bersahabat yang sejati, yang sempurna, nang murni bersahabat itu, yang inya kada menuntut sesuatu dari engkau, tapi nang inya tuntut adalah dirimu, diri engkau sendiri. Apa maksudnya? Ini kan menyambung, melanjutkan daripada hikmah nang sebelumnya masalah Allah Ta'ala Maha Menutup Aib. Di sini menjelasakan, menyadarakan lawan kita hakikat arti daripada bakawan, basahabat. Jadi kaya ini. Pertama, sebelum kita masalah hikmah ni, kita mengambil nang arah balik dulu. Arah baliknya kaya ini. Manusia jar kita inya bersifat fakir. Fakir, lemah, berhajat, berkebutuhan. Karena itu, yang namanya makhluk ini fakir, artinya inya mahajatakan sesama manusia. Ya kah? Karena inya mahajatakan sesama manusia, saling tolong menolong, akhirnya Tuhan menyuruh, apa, Tuhan mengajar, menyuruh supaya saling menutup aib. Kedua, saling berbuat baik sesama manusia, sesama makhluk. Ketiga, misalnya saling mengasihi, saling menghadiahi, tahadu tahabu. Kenapa? Karena Tuhan handak memakmurkan bumi, handak memakmurkan penghuninya bumi, yaitu dengan cara yang tadi. Karena jar kita minggu lalu apa? Manusia itu fitrahnya benci melihat aib, minder, jijik melihat maksiat, kotoran, kekurangan. Nah, lalu yang namanya pian fakir, ulun fakir, miskin lawan miskin, saling berkebutuhan, otomatis ulun bakawan lawan pian maharap manfaat dari pian untuk ulun. Itu sudah, itu jangan dianggap aib, itu jangan dianggap apa, tercela. Pian bakawan lawan ulun, bersahabat, bersosial lawan ulun, maharap manfaat jua. Ini kita harus merubah cara berpikir nang selama ini mendoktrin, padahal salah. Kita rancak menganggap aku mencari kawan yang tulus, yang kada mengharap apa-apa dari aku. Mimpi. Pertama mimpi, kedua itu kada salah. Urang bakawan lawan pian maharap manfaat, keuntungan dari pian untuk inya. Hadang dulu lah. Itu dulu. Artinya nang ulun maksud, manusia itu makhluk sosial, wajib bersosial, mau kada mau harus bersosial. Mun kada bersosial mati, buktinya kawin. Buktinya makan minum, jaka kadada petani, kadada nang penjual, kadada yang membungkusakan, menyiapakan, mati jua ai. Jadi saling mahajatakan, saling memberi manfaat, dan itu kada aib. Lah, yang aib tu apa? Ulun bakawan lawan pian, handak maambil manfaat dari ulun dengan cara maambil hak pian. Itu aja nang salah, manyakiti pian, manzalimi pian, marugikan pian, mahirii, mendengki, mahasut atau mencelakakan pian, itu nang salah. Tapi pada dasarnya kita jangan sarik, jangan minder, jangan muar lawan urang nang bakawan, baparak lawan kita karena maharap manfaat. Itu dulu penting banar. Ya kah? Jadi kada aib sama sekali. Nah, itu satu lah. Maukah manfaat nang inya harap dari kita itu sifatnya dunia, apalagi agama? Ya kah? Ulun bagawi lawan pian karena maharap gaji. Pian manggaji ulun, ikhlaslah. Artinya murnilah, kadada untingan, maharap tenaga ulun. Ya kah? Jadi itu satu lah. Artinya apa? Jangan ada yang merasa paling sendirian berjasa. Seakan-akan inya aja nang babagi, inya aja nang bermanfaat, berjasa bagi orang lain, dan merasa dirinya kada dapat manfaat dari siapa-siapa. Mentang-mentang inya nang sudah jadi pejabat, inya pimpinan, inya atasan. Jadi kada kawa didustakan itu. Yang namanya, ya kah? Jadi ayu ja kaya apa aja. Kadada urang mambari makani gratis tu kadada manfaat, ya kah? Nah, dan kada aib itu tadi, karena memang tadi kita disuruh Tuhan saling tolong menolong, karena hukumnya kita itu fakir. Lalu pulang pentingnya kah? Sekarang kaya ini, ulun maharap dunia dari pian, aib lah kada aib? Haram lah kada haram sama sekali. Yang haram itu tadi apa? Maambil hak pian tanpa hak, merampas hak pian gitu. Kan dunia tadi, bagawi wadah pian kena maharap gaji. Atau sebaliknya, ulun bakawan lawan pian karena maharap akhirat. Ulun bakawan lawan pian, mangaji wadah pian, karena ulun ni handak parak lawan Tuhan. Caranya maparak lawan pian, karena pian tapaham. Taparak lawan Tuhan, pian handak baparak lawan Tuhan lewat pian, lebih mulia lagi, lebih bagus lagi. Jadi cuman pada dasarnya tadi, maharap dunia aja dari pian itu kada salah sebetulnya, ya kah? Nah, lalu akhirnya kini pulang sebaliknya. Kita wajib meyakini sekarang dulu bahwa kadada istilah hubungan persahabatan, hubungan apakah antara dua makhluk yang itu murni kadada untingan, itu berdusta, mimpi, tasalah paham. Bahkan kita lawan, ibaratnya lawan pasangan kita atau lawan pujaan hati nang balum takarubut satu rumah, balum halal nih, misal. Bah, inya jatuh cinta itu kada salah. Pian yang salah, itu dari Tuhan, itu hati kan. Nabi aja melepas tangan, aku kada kawa mengontrol hati, jar Nabi. Cinta, lebih cinta lawan bini yang mana, kada kawa mengontrol. Mun bebagi nafkah zahir batin itu kawa adil, mun nang hati kada kawa. Pian nih, kan dua kakanakan, buhan kakanakan nih kan nang bapacaran nih rancak alay-alay. Aku kada maharap apa-apa, aku tulus. Aku kada maharap apa. Ikam baparak lawan si doi, lawan si inya nitu, karena ikam merasa tenang hati, nyaman hati, nyaman guring, gembira hati, lamun inya membalas WA ikam. Berarti apa? Berarti ikam memang mengirimi duit, mengirimi pulsa, kuota, itu karena ikam maharap manfaat jua dari inya, ya lah? Ulun memberi makani anak kah, bini, mun anak bini kalaparan, kada kawa guring, misalnya kada nyaman makan, kada nyaman rasanya makan nang nyaman mun anak bini di rumah kada makan, ya lah? Kenapa jadi berbuat baik? Ikhlaslah, artinya murni kada maharap apa-apa lah. Ada yang kita harap tanpa sadar manfaatnya itu apa? Hati kita nyaman. Lamun inya garing, hati kita kada nyaman. Jadi secara nampak atau kada nampak, setiap manusia berbuat baik lawan sesama manusia pasti ada untingan, ada manfaat. Soal haram halal baduli dulu kita bapander masalah itu, ya kan? Tapi yang jelas pasti, ya, apalagi persahabatan, bakawan parak lalu suami istri atau apa, pasti ada yang namanya maharap manfaat, unting. Ya lah. Pian tah misalnya siang-siang bakalahi, malam mulai-mulai mambisai, kada rami jua deh, kita kada batagur. Apa nih maunya, ada maunya aja ini jar namanya nih. Ya karena itu ada maunya tuh makanya. Nah, jadi itu dululah antara makhluk sesama makhluk, kada ada istilah berbuat apa-apa, apalagi bersahabat yang murni kada maharap apa-apa. Maka sebaliknya kita harus paham kaya itu jua. Tapi kaya ini pulang kita harus paham nih, sebaliknya nih, supaya jangan sesat, larut banar. Kita kada boleh, kita kada berhak menuntut urang lain menanggung kesusahan kita. Nah, itu pulang balikannya. Ini kan banyak kadang Kita berpikir kayak ini. Padahal aku kayak ini nah, banyak banar pikiran, tanggung jawab, beban. Buhan ini paham jua kah, buhan ini bisa jua kah, ini, ini. Kadang-kadang kita mengharap supaya urang lain, biarpun dua laki bini, biarpun sesama kuitan, anak kuitan, kita kadang mengharap, bah, mbah nang aku sakit, pada-padanya sudah bejauh. Ya kah? Kadang kita baucap misalnya, apakah sudah kita nyaman baparak, lagi ada maunya hanyar marawa, hanyar managur, hanyar ma-WA. Sudah kadada maunya, hilang habar dibawa angin. Lah, pertanyaannya, lamun inya tiap hari ma-WA kita padahal kadada parlunya, taganggu kada kita? Taganggu kalo. Tiap hari ma-WA. Apa habar? Baik, ya sudah. Isuk ma-WA pulang, apa habar? Baik, ya sudah. Kita nang taganggu, satu kita taganggu, kedua kadang-kadang kita nang mencurigai urang ada maunya nah. Padahal urang kan, urang ma-WA kita, menyapa kita supaya jangan dikira sudah waktu dahulu lagi sakit baparak, waktu inya lagi sakit, lagi ada perlu baparak, pas kadada perlu, nah, jadi serba salah lah tah. Coba pian ulun WA kena. Dikit-dikit ulun elangi ke rumah, apa habar, baik, boleh. Pasti lah curiga. Jadi wajar haja jua mun urang lagi perlu bantuan. Soal kita kada handak membantu atau kena membantu atau kada kawa membantu, itu urusan, cuman kada, apa artinya, lamun urang nih lagi perlu lawan kita, ada urusan, menghubungi lawan kita, menyapa lawan kita. Pas inya lagi kadada urusan, kada perlu lawan kita, hilang habarnya atau kadada lagi mahubungi. Wajar aja lah. Kadada urusan apa. Ulun membuang waktu banar, kadada keperluan apa ulun. Ya kan? Wajar aja gitu. Tapi kadang kita ini ngalih ai, manusia handak jadi Tuhan, tunggal dikitan handak jadi Tuhan. Selalu perajuan, selalu peranggapan, selalu minta perhatian, minta sayangi terus, minta diingat terus, minta dihargai terus. Nah, itu kan mun sudah kita maumpati nafsu, ya kayak itu jadinya. Itu maksud ulun tadi tah, bahwa di dunia ini hakikatnya kita yang paling bertanggung jawab untuk kebutuhan, keperluan kita sendiri. Pian kurang duit, pian yang bertanggung jawab. Jangan, termasuklah lain kayak ini tadi, lain kayak ini, malah lain kayak ini. Si A dahulu lagi perlu duit, kepepet, handak ditangkap urang, sekalinya berhutang lawan kita, perlu duit, kita hutangi. Lalu pas tetamu di saruan kah, atau lagi di mana kah, kita marawa inya, menyapa inya, buang muha, nah, ayu ha, kita wajar menyambat ya urang ini kada tahu diterima kasih, wajar ya lah. Tapi lamun maharap supaya inya maelangi terus, menyapa terus, itu kan aneh ya lah. Jadi kadang-kadang urang sensitif berlebihan. Tapi lamun misalnya kita tiba-tiba perlu bantuan, sekalinya inya dan inya lagi nyaman, banyak duitnya, banyak lagi nyaman, kada ada anu, kita minta tolong, inya bepadah, rugi aku mahutangi, berapa bunganya, berapa persen? Nah, itu ayu ha, ini berarti urang lain pulang pembahasannya semalam. Nah, intinya tadi kembali ke asal tadi, bahwa pada dasarnya kita yang paling bertanggung jawab untuk diri kita sendiri. Orang lain jangan diminta tanggung jawab untuk keperluan kita. Orang lain jangan dituntut supaya inya itu tahu masalah-masalah kita. Soal orang lain tahu, orang lain paham, orang lain peka, itu urusan lain. Tapi kita kada patut sebetulnya menuntut orang harus. Jadi tiap kali tah pian ada masalah, pian handak curhat kan masalah. Tapi kalau orang kada menolongi atau kada kawa menolongi, inya gin ada beban sendiri, inya gin ada bisi beban sorong. Ada kalau ini pepatah. Dulu saya sering, ketika saya stres, dulu saya sering curhat sama teman saya. Sekarang alhamdulillah tidak lagi. Bukan karena saya sudah tidak stres, tapi karena teman saya juga stres sendiri. Nah, kawan gin stres jua, masing-masing gin ada masalah hidup. Jadi kita kada kawa menuntut urang nang kelihatannya pina kada ada masalah. Ya, coba. Jadi urang menolongi kada menolongi itu kebijakan dari inya aja, kebaikan hati dari inya. Tapi pada dasarnya kita kada, sunnatullahnya tuh kayak itu sudah. Kita bertanggung jawab lawan diri kita sendiri, kemudian lawan orang yang memang agama menyuruh kita menanggung kekurangan inya. Anak, bini, anak wajib menang apa? Anak gin, bini gin, kuitan gin, kadang inya kada kawa jua menolongi kita. Ya, pian kurang vitamin D nih, kurang duit. Anak kada ada duitnya, kaya apa menolongi? Kuitan kada ada jua duitnya, kada begawi. Pian nang begawi kada beduit, apalagi kuitan pian nang kada begawi. Umpama nih. Jadi walhasil satu-satunya tadi agama aja lagi nang madahkan ini wajib membantui, ini kada wajib membantui. Kembali ke agama. Nah. Sehingga maksud agama itu memadahi kita bahwa kada kawa kita hidup itu menuntut orang lain sempurna, menuntut orang lain maha mengetahui. Manusia kadang kaya apa aja kita bekesah, tak apalagi cuman menyinggung aja, bekesah aja kadang inya kada paham napa nang kita pikul, apa nang kita beban nang kita rasakan, ya kan? Apalagi pian bediam aja, ada nang kada peka, ada nang kada sadar, ada nang acuh jua, inya kada begaduh, ada nang dasar orangnya kada tapi paham, ya kan? Nah, jadi akhirnya kita kada kawa jua menuntut urang itu ya banar Tuhan nang tahu napa isi hati kita. Biar ikam pian kisahakan benci, aku lagi ini, lagi ini, dua ini, anak bini ini, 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 ini. Biar inya tahu bahwa kita lagi ada masalah, kita lagi beban hati berat, kada kawa jua inya marasaakan hati kita nang bujur-bujur. Paling inya menyuruh sabar aja dulu. Nah, itu ah, ayo ha paling umpat menangis ha, umpama nih kawan sayang banar orangnya nih. Paling umpat nangis, tapi malu pada jujur aja aku bila tapi beduit aja. Nah, apa aja. Cuman pada dasarnya, tak pada dasarnya kita memang harus damai lawan kenyataan. Damai lawan keadaan dan kenyataan itu pintu pertama melatih ridha lawan Allah Ta'ala. Supaya kita tahu bahwa inilah porsinya kemampuan manusia. Sini pang proses apa porsinya, batasnya. Barataan kada nang kawa menolongi. Kenapa? Ya tadi yang di dalam hikmah apa ilah nang sebelum-sebelumnya. Memang Tuhan handak memadahi lawan kita memang itu pang nang ikam anggap selama ini pahlawan, penolong, anu, tempat pengharapan ikam kaya itu pang. Jadi memang ilmu yang dimaksud Tuhan itu supaya kita dapat ilmu, bukan malah meratapi nasib. Kenapa yo urang kada menolongi? Ya memang lain tanggung jawab urang. Nah, ya kah? Tadi lebih poin nang keberapa kah pulang? Poin nang penting nih pulang. Seberapa aja persahabatan antara makhluk itu terbatas waktunya, hanya sebatas kita ada di bumi. Umbah sudah masuk ke dalam bumi liang lahat, habis dah yang namanya persahabatan. Sejati apapun, sebesti apapun. Besti, besti. Besti kan mun kada beduit bestik jua jadinya kena. Ya lah, ayo ha, sahabat kaya apa aja. Nah, sehingga ya kah, dari semua poin-poin tadi tah tentang hakikat kefakiran manusia, saling mahajatakan, kemampuannya terbatas, persahabatannya ada jangka durasinya, kena ampihan. Belum lagi mun terputus, ini sekolah di sana, kita sekolah di situ. Ya kah? Dan pulang apa tadi? Kita kada boleh menuntut, menyandangakan beban kita ke orang lain secara asal nih. Nah, lalu itu tadi Ibnu Athaillah madahakan Sahabat atau yang namanya sahabat nang sesungguhnya, nang sejatinya itu, yang inya pertama mau basahabat lawan ikam, bakawan barikit masih lawan ikam, padahal inya tahu banar lawan aib-aib ikam. Itu dulu pertama. Itu aja ngalih mencari. 10 kebaikan kita, satu ja kesalahan, hangus 10-10-nya. Yalah, apalagi tahunya lima kebaikan kita, lima keburukan kita. Aduh, pura-pura kada pinandu tu pang sudah. Sudah pura-pura kada pinandu, menyambati pulang di himat. Nah, itu sudah. Ngalih melihat kebaikan orang tu ngalih. Mun keburukan orang biar masih sebatas sangka-sangka, itu berikit banar di kepala kita, pikiran kita, ya. Itu apa? Nah, cari dulu jarnya di tengah manusia adalah yang mau bakawan lawan kita, tapi tiap hari inya tahu tarus hal-hal yang baru dari keburukan kita. Tiap hari inya dapat, oh, kaitu kah sekalinya orangnya, oh, itu kah. Ya, lihat aja mun ada nang mau bertahan sampai di mana. Nah, lalu jar Ibn Athaillah, hanya tidak ada sifat itu kecuali ada di dalam zat Tuhan engkau yang Maha Pemurah dan Maha Mulia. Tuhan aja nang cari aja, artinya Tuhan aja nang tahu banar, tahu persis, tahu bujur yang tersembunyi dan yang samar, aib-aib ikam nang halus yang kada kawa dilihatkan kasat mata gin, ya kah? Tuhan tahu dari A sampai Z, tapi Tuhan masih membuka hubungan dengan sidin. Tuhan aja seluruhnya, ya kah? Karena mun ketahuan manusia bahaya. Kita membongkar aib kita aja Tuhan sarik. Apalagi membongkar aib orang, membongkar aib diri sendiri aja Tuhan kada ketuju. Ya kan? Artinya jar Tuhan, aku kada handak ikam dijauhi orang. Nah, pulang nih, ayo cari pulang kawan nang kaya itu. Kan wahini banyak kalo buhan nang mantan-mantan dikirimi undangan oleh mantannya nang terpisahkan oleh restu orang tua. Ayuha ding ai, sudah jangan tapi manangis, seminggu lagi ikam. Ayuha, yang penting kebahagiaan ikam itu adalah kebahagiaan aku jua. Iyalah. Nangis jua ai banyak. Di hati berdoa jua ai. Mudahan ada truk, ada tronton menabrak atau tergugur dari langit, batal pangulu-pangulunya mati. Tapi Tuhan kada, ikam jangan membuka aib ikam, kena ikam dijauhi urang. Padahal Tuhannya sendiri maharap, menunggu kita baparak lawan sidin. Tapi jar Tuhan, ikam lawan makhluk jangan putus hubungan. Jadi Tuhan malah dari hikmah ini bukan menyuruh, hati-hatilah manusia ini kadada nang kawa diharap, kadada nang tulus bakawan lawan ikam, jadi ikam lebih baik uzlah aja, hidup di gunung. Kadada, Tuhan malah Tuhan menangati kita hidup di gunung sorangan, dimakan genderuwo banar. Nah, ya kah? Jadi Tuhan satu-satunya zat yang menerima kita bersahabat, membuka diri untuk kita, dan mengasihi kita, bermurah murah menderma lawan kita, memberi ini, memberi itu, padahal Tuhan tahu aib kita semunyaan, bahkan aib yang kita sendiri kada sadar itu ada di diri kita. Itu satu. Lalu ujarnya pulang, sahabat, ciri sahabat, definisi, ta'rif, standar sahabat nang bujur, sahabat itu pulang nang ngaran tulus, sahabat nang tulus itu nang inya maharapkan diri ikam, bukan maharap kebaikan manfaat dari diri ikam untuk inya. Nah, ini pulang semua makhluk, ya tadi sudah kita bahas ya lah, semua makhluk itu kaya apa aja hubungannya, aneka ragam kaya apa aja, itu pasti maunting manfaat, walau kadang kalihatan, kadang kada kalihatan. Kuitan tulus lawan anak, tulusnya itu versi manusia, tapi pada hakikat-hakikat tulus itu kada tulus. Aku memberi makani anak karena aku nyaman, lamun inya kada makan, hati aku tersiksa. Berarti memberi makani anak hakikatnya menyamani hati kita jua. Jadi kita mengharap manfaat jua. Cuman untuk versi manusia itu adalah ketulusan yang mendapat pahala ganal, ya. Ya lah. Nah. Lalu di situ pulang disuruh Tuhan, ikam berbuat baik, berbuat manfaat, ada yang namanya fiqhul aulawiyat, teori prioritas. Siapa nang wajib kita berbuat manfaat kepada inya? Tapi wajib siapa? Diri kita sendiri dulu. Umbah diri kita sendiri hanyar orang nang di bawah tanggung jawab kita, anak kita yang belum balig, bini kita, kuitan kita yang fakir dan kada kawa bacari, tuha sudah. Itu aja kah. Jadi itu dahulu nang diprioritasakan, didahuluakan, diutamakan ketika berbenturan dengan orang lain. Tapi amun kawa bagi rata, duit banyak, ilmu ada, waktu ada, kawa, itu makin bagus. Napa jar salah satu paslon nih? Kalau apa, berbuat baik kepada banyak orang. Mun kada kawa berbuat lawan banyak orang, pilih beberapa orang. Mun kada kawa beberapa orang, pilih satu orang. Bisa berbuat baik lawan inya. Mun kada kawa jua, ya, setidaknya jangan mengalihi, menyakiti, apalagi menyakiti orang lain, ya kah? Nah, mura'atul aulawiyat tadi. Jadi kita harus melihat mana yang lebih utama didahulukan. Ini pulang tadi. Masuk ranah fikih pulang. Mana nang wajib? Ini kada duit ada seadanya, memberi bini simpanan, lain nang bini nang nampakan. Ini ada bini simpanan, ada bini nampakan. Bini nampakan, bini nang nyata, nang ini, ini simpanan nang diduiti. Tapi kada ada pang di sini. Mbah, kadang-kadang ulun takajut jua sapalih si A bakisah, si B bakisah ini. Kan tahu lah Haji itu nang baduit bahari, wahini kada baduit lagi. Bininya 16. Uma. Jadi kadang bisa ya kalau mendengar tah pian orangnya, ya, tabayang aja tah di hati siapa sih, banyak tah orang nang kaya itu. Jadi ulun bapikir kadang-kadang ada nang bini 20, ada bini 15. Gasan apa babini? Mun nang jatuhnya sama aja jua, kada sah. Ya kan? Jadi kadang orang awam, orang jahil tu yang penting akad walaupun kada sah. Jadi mangaras pokoknya kada mau bakarubut lamun kada baakad, tapi 10, nang ke-10 sudah. Nah, ya kan? Nah, itu tadi. Fahuwa baqin. Nah, lalu jar kita tadi apa? Sahabat tadi yang kada mengharap manfaat dari kita, tapi justru mengharap supaya kita nang dapat manfaat, itu kadada di hukum hubungan antara manusia, tapi dari hukuman dengan Allah Ta'ala, hanya Allah Ta'ala nang itu. Tuhan handak bersahabat lawan kita, bakawan lawan kita, membuka pintu gasan kita baparak lawan Sidin, semata-mata gasan kebahagiaan, keselamatan, kegembiraan, keuntungan, manfaat untuk kita sendiri. Kita nang nyaman di dunia, nyaman lagi di akhirat. Ya kah? Dan tadi apa? Manusia itu kaya apa aja versi tulus, versi manusia ada batasnya. Mun kada salah satu mati, hanya sebatas di bumi. Nah, apa? Lamun Allah Ta'ala tadi persahabatannya kekal. Allah Ta'ala maha kekal, lalu persahabatannya, pemberiannya, naungannya, lindungannya, penerimaannya untuk kita dengan segala kekurangan kita itu kekal jua. Sampai kada di sebatas bumi, alam bumi, tapi alam barzakh, alam mahsyar, alam langit, alam akhirat, ya lah. Nah, jadi ini waqi', ya kan, ini realitanya, hakikat daripada segala realita yang ada, yang dimana biasanya kita, ya kata deh. Nah, jadi memang kalau dipikir-pikir memang sudah berataan terbatas kayak apa? Karena ya tadi, lamun kita kada berpandangan seperti ini, siap-siap sakit hati. Iya, nah, orang banyak sakit hati ya lah. Kawan dikira bestie tadi, sekalinya minta tolong, sekalinya pas inya dapat kawan nang lebih rami, ampih bakawan lawan kita, sakit hati. Ya lah. Apa jar pepatah orang Arab, "Idza laqul ahbab nasul ashab." Mun sudah tetamu lawan kekasih, kada ingat lawan kawan. Ya kah? Kekasih hati itu entah sesama jenis, artinya kawan akrab yang lebih rami, atau apalagi di dunia politik ini kada ada istilah tulus-tulusan dunia politik ini nih. Lah, ada hati nurani lagi sudah. Orang saleh kah, orang alim kah, orang beribadat kah, diranjahnya barataan, dijajaknya tu pang, mun sudah dapat urusan dunia ini kada tahu halal haram lagi. Nah, lalu jarnya nih pulang, hubungan sesama manusia, dua manusia, hubungan antara dua manusia ini, walaupun jar kita tadi antara manusia kada ada istilah murni berbuat baik tanpa ada mengharap keuntungan untuk dirinya, tapi ketika si A lawan si B ini bakawan karena akhirat, maka itu dihubungkan lawan akhirat, lawan Allah Ta'ala jua. Kekal jua sifatnya. Makanya jarnya tujuh naungan, apa, tujuh golongan yang diberi naungan oleh Allah Ta'ala di hari kiamat, yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah Ta'ala. Tujuh golongan, rata-rata ngalih-ngalih. Imam, penguasa yang adil, yang saleh, ngalih jadiannya. Laki-laki nang inya apa tadi, sejak muda fokus ibadah lawan Tuhan, ngalih. Apalagi laki-laki nang muda, baik rupa, duit ada, dibawai binian di tengah kamar kadap, kada ada nang tahu, biniannya bungas, seksi apa, membawai kada ada nang tahu, tapi inya menolak perintah tentang Allah, ngalih. Nang nyaman kira-kira tah nyaman walaupun ngalih jua dikit. Rajulan tahabba fillah ijtama'a alaih wa tafarraqa alaih. Dua orang nang saling mengasihi karena Allah, batamu karena tujuannya Allah Ta'ala, berpisah karena tujuannya Allah Ta'ala. Dua orang ini atau lebih nang tujuannya batamu, bakurubut, bakumpul karena handak tambah parak lawan Tuhan lewat bakawan lawan si A, si A kaitu jua lawan si B. Bapisah gin dengan dasar karena Allah Ta'ala menyuruh bapisah, maksudnya Tuhan menyuruh bapisah, inya jadi bulik ke rumah karena melaksanakan kewajiban Tuhan yang lain. Jadi inya berarti batamu karena Tuhan, bapisah karena Tuhan. Tuhan manangati jua, jangan bakurubut tarus, hak di rumah anak bini, hak ikam guring istirahat. Jadi inya batamu karena Tuhan, bapisah karena Tuhan. Hubungan karena Allah Ta'ala ini langka atau ngalih jadiannya. Jangan pernah percaya lakian lawan binian, binian lawan lakian mengucapkan itu. Aku cinta lawan ikam karena Allah. Cinta lawan ikam karena Allah, tapi bakiriman gambar nang merusak utak. Ya kan? Kada, guru ai, jar. Ulun jadi sayang lawan inya, inya kada bisa meninggalkan sumbahyang, bakerudung tarus. Jadi tiap kali ulun lihat, pertama kali ulun lihat gambar inya, anu, di hati terpikir, Masya Allah, anu, wanita salihah. Kenapa ikam menyambatnya wanita salihah? Inya basurudung. Kenapa nang lain nang muhanya hirang, pendek, pisit, apa pesek, basurudung kada ikam sambat wanita salihah? Urang kakanakan wahini lamun biniannya bungas, putih, bening, ya, basurudung, lalu aja wanita salihah. Jadi nang sebetulnya nang jadi wanita salihah tu karena bungasnya. Jadi hubungan karena Allah Ta'ala ini pian kadada, minimal kadada kepentingan dunia. Manfaat untuk diri sendiri pasti ada. Ulun lawan pian, ulun membacaakan isi kitab, kita belajar dari pengarang kitab, ya kah? Ulun mengharap manfaat ulun untuk diri ulun jua, jika tidak baik bawa guring. Apa manfaatnya ya tadi? Mungkin dosa ulun diampuni. Pian jua baparak kada karena ulun, tapi karena handak baparak lawan Tuhan. Lalu kadada untingan keuntingan duniawi. Apa contohnya keuntingan duniawi? Pian datang di sini, kaya apa aja keadaannya, rami kah, sunyi kah, tetap pian turun. Umpamanya ya kah? Anak santri ada kah, kada kah, tetap turun. Karena handak menjanguk anak tadi. Babagi nasi kah, kada kah, tetap turun. Ulun dikenal urang kah, bapakaian kaya apa kah, kada kah, basurudung jar, basurban kah, baselendang kah, kada kah, tetap pian turun. Viral kah, kada kah, tetap turun. Kira-kira dipikir-pikir adalah kepentingan pian di sini? Kadada apa. Pian kada harapan viral pang kaya ini. Kada rami nang kaya itu, kada, tapi ada lampu remang-remang ini nang kadada, ya. Tapi pian merasa ada manfaat untuk diri pian, ya, setidaknya dulu takuranglah pengusangan, takuranglah sedikit. Umpama nih, misalnya ulun ada manfaat jua, mengambil manfaat, ya kah? Nah, mudahan termasuk di dalam rajulan tahabba fillah ijtama'a wa iftaraqa alaih. Jadi, berpisah, bertamu karena Allah Ta'ala. Sedikit barang asal istiqamah, sedikit barang tapi ikhlas. Ya kan? Nah, itu aja tadi. Nah, jadi pulang nih, setelah semua tadi tentang hakikat arti persahabatan yang bujur-bujur murni sudah kita tahu, mengharap persahabatan, hubungan yang murni kadada manfaat sama sekali untuk diri sendiri, itu kadada di antara manusia, yang ada lawan Allah Ta'ala. Lalu urang berpikir nih, handak beparak lawan Allah Ta'ala. Ya kah? Kita bahubungan lawan manusia, lawan anak bini, lawan pelanggan, lawan atasan, lawan apa, karena Allah Ta'ala menyuruh. Masuk tu sudah di dalam hubungan kita lawan Allah Ta'ala. Lalu kita handak membenahi, membujuri, memilih sahabat, sudah umur sudah berapa, handak mencari kawan nang bujur-bujur. Sadar nih, kita ini sadar, wah ini nang dasar bujur-bujur menerima kita apa adanya. Nah, jadi jangan lagi salah gunakan antara menerima apa adanya. Itu versi manusia mungkin menerima apa adanya, artinya aku kada tapi baduit, tetap aja diterimanya. Nah, itu aja kalau lah. Artinya pikirannya duit aja, itu menerima apa adanya duit. Nang bujur-bujur menerima apa adanya dan kadada mengharap manfaat dari kita sama sekali, itu hanya Allah Ta'ala. Tadi apa? Sudah paham masalah itu. Lalu terpikir untuk hubungan hati kita tadi sepenuhnya handak bersahabat, bekawan, bepatuh, beparak lawan Tuhan. Jalannya ngalih lah. Ngalih lah kaya bubuhan nang handak beparak lawan bos A, lawan bos B, pejabat A, pejabat B, tokoh ini, tokoh ini. Ngalih lah harus melewati 10 security, 10 pos jaga, 10 anjing pemeliharaan penjaga, 10. Ngalih lah baproposal pakai surat ini, pakai surat, perlulah. Baparak lawan Allah Ta'ala segampang dua perkara haja. Perkara pertama, mengenali sidin lewat menuntut ilmu nang kaya ini. Ilmu-ilmu nang kaya ini ya kah nang dijelaskan sidin. Kedua, apa ya kah tadi? Mengenali sidin tadi apa? Habis itu rancak-rancak tadi mengingat segala hal yang apa? Dan jadi pertama kita mengenali sidin sebenar-benarnya, napa nang sidin katujui, napa nang kada sidin katujui, ya hukum syariat, fikih, tauhid, akhlak, makrifat tadi. Itu mengenal Tuhan, mengenal napa nang disuruhnya, napa nang ditangati, napa nang sidin kada katujui, napa nang sidin katujui. Kedua, lalu kita jadikan sahabat di dalam hati. Artinya sahabat tadi, artinya sahabat itu adalah sahiba yashabu, memaraki. Bukan artinya sahabat nang bagandeng menapak bahu, menapak tangan, kada. Artinya bersahabat lawan Allah Ta'ala, artinya senantiasa berdampingan dengan segala hal yang diridai Allah Ta'ala, selalu ingat akan Allah Ta'ala tadi, ya kah? Nah, semudah itu tah artinya. Makanya tadi, jar guru-guru dahulu, jar Guru Sekumpul tadi, jar Habib Ali Al-Habsyi, lana Rabb ya khair Rabb, bisi Tuhan paling bagus sudah. Bisi Nabi paling bagus kita ini. Bisi kitab suci paling bagus. Dimasukkan di dalam umat paling bagus umatnya, ya kah? Nah, itu nyata dulu telah kunci selamat di dunia, selamat di akhirat. Tah itu ja telah untung telangkahi, telewati dulu rintangan ini. Ada selain daripada kita nang inya masih balum melangkahi lagi. Rintangan pertama apa? Rintangan pertama balum Islam, balum tahunya Islam itu apa. Tahu Islam apa, balum beiman. Apalagi masuk di dalam umat Nabi Muhammad tadi. Ya kan? Mudah-mudahan Allah Ta'ala kawa menolongi kita supaya senantiasa hati kita bersyukur, supaya senantiasa hati kita ingat dan sadar. Mudah-mudahan kita kada terbuai dengan persahabatan-persahabatan di dunia yang motifnya, dorongannya dunia jua. Mudah-mudahan kita diberi taufik, didekatkan, dikumpulkan, dikenalakan, ditamuakan lawan orang-orang saleh yang bujur-bujur saleh yang menghubungakan kita lawan Tuhan, entah mereka itu masyhur, apalagi mereka itu mastur. Mudah-mudahan Tuhan kenalakan, hubungakan, dekatakan. Mudah-mudahan kita itu ada di hati orang-orang yang dikasihi Allah Ta'ala, apapun statusnya, apapun sosialnya, apapun status orangnya, mudah-mudahan tadi melewati sebab-sebab wasitah bersahabat dengan orang yang pinandu lawan Allah Ta'ala, bersahabat lawan orang yang parak lawan Tuhan, kita taumpat parak walaupun kita lawan Tuhan itu masih jauh. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tadi senantiasa mengingatkan kita bahwa kemana kita kembali, siapa yang mengawani kita pada zahirnya dan batinnya. Mudah-mudahan kita dikumpulkan dengan orang-orang saleh, dimatikan dengan cara matinya orang-orang saleh, dengan hati yang dipenuhi dengan iman, Islam, zikrullah, dengan hati yang husnul khatimah, dengan niat itu dan tiap niat yang baik. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما، ذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم باعدنا عن كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك والشوق إلى لقائك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. أكبر، الله.